Posisi aku di Jalan Gresik, lagi jemput konsumen, sudah dalam mobil tujuan ke arah-arah Macolindungan. Nah, di Jalan Gresik sebelah Pagaruyung jemput pasien. ODP positif corona, dak metu-metu wong yang nak dijemput itu. Nah, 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 nah. Oh, serem nian, oi. Nah, apotek apo itu, nah? Nah, ini rumah makan Pagaruyung, sebelahnyo pas. Nah, ini masyarakat sekitar nyingok-nyingok. Belarilah, Pak, kek keno corona. Posisi aku di Jalan Gresik, lagi jemput konsumen, sudah dalam mobil tujuan ke arah-arah Macolindungan. Nah, di Jalan Gresik sebelah Pagaruyung jemput pasien. ODP positif corona, dak metu-metu wong yang nak dijemput itu. Nah, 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 nah. Oh, serem nian, oi. Nah, apotek apo itu, nah? Nah, ini rumah makan Pagaruyung, sebelahnyo pas. Nah, ini masyarakat sekitar nyingok-nyingok. Belarilah, Pak, kek keno corona. Posisi aku di Jalan Gresik, lagi jemput konsumen, sudah dalam mobil tujuan ke arah-arah Macolindungan. Nah, di Jalan Gresik sebelah Pagaruyung jemput pasien. ODP positif corona, dak metu-metu wong yang nak dijemput itu. Nah, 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 nah. Oh, serem nian, oi. Nah, apotek apo itu, nah? Nah, ini rumah makan Pagaruyung, sebelahnyo pas. Nah, ini masyarakat sekitar nyingok-nyingok. Belarilah, Pak, kek keno corona.